makapamayapat enggu makangguna kanu agama Islam. Apasen tanu makikineg sa nia a tudtulan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kagina ka maitu na nia makapanudtul sia, nia makaenggay sa kanu muhadara na si makamana-mana si Ustadz Habib Mabandes. Nakapangagi sia pun sa kanu nia sa Al-Azhari, nakapasad sekanin sa Syariatu wal Qanun. Bali, nia den, da kanu simpang-simpang, ka nia den sa mana sekanin makaenggay sa kanu nia a magabi a muhadara. Bali, nia den sekanin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى جميعا وبركاته. Kagina ka maitu manga kabangsamoro, a tanan bedsima-sima, a tanan bakikineg kanu bitiala nami sia kanu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu na su unan pan a di ku makanggay su laki a matapik sia, na nia run pagan-paganay na pangenian ku sekanu sa ngibu-ngibu a ampun atawa ka milyun a ampun. Ka anan tu na di kalu-kalu aden di masugat sia kanu lekami a bitiala na tuni pangenian nami sa ampun. Kagina tuni tawfik u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na tatabanga tanu sia sa pidtalu a ya nin mana kabamayapat kanu bitiala kanu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu saguna ba nia a magabi, magabi na Sapatu, a barabahagian su manga taw a namakikineg kanu lekami a nia a bitiala sia kanu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama Islam a tanan bedsima-sima, sia sa dalpa na banda na Kutawatu, taman sa Maguindanao, atawa ka sa kasakupan na BARMM, taman den sa intero na Pilipinas, atawa ka intayra sa kadunia den. Sa nia ba a lekami na live kami saguna ba nia, a ya tanu oras na manga alas 10. Na pia kanu ka makikineg, ka di kalu-kalu a makakua kanu sa bitiala sia kanu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu manga pagali nami a manga kabangsamoro a tanan ba makikineg. A nia ku ba nia makanggay a topic saguna ba nia, na nia tig a basa na Arab, na بيان ما أعد الله تعالى للمؤمنين من الجنة. Ya nin maana na su kapayagan u nganin-nganin a pidtatalama nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala Sia kanu manga taw a manga mu'min a mana su surga nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Enduken ka iba-remind atawa ka iba-rewind ku salkanu, kagina andang bun a nakineg tanu bun sa kagina entu sa embala-bala a manga masgit na nia bun ba i topic. Uged na upama ka da nu ged makineg sa mapia na usayan nami salkanu. Kagina ya ren antu mu i katisinggumanan su kinapakikineg nu, kagina balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kinapakikineg nu kagina kanu nia ba a topic sia sa embala-bala a masgit sa nia bun ba i na-topic. Kagina ka maitu, nia den tanda sa kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa dalem a Qur'an. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما من صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. صدق الله العظيم. Kagina ka maitu, manga tanan a Bangsamoro a pakamakikineg kanu bitiala nami sia kanu agama Islam, na su Allah Subhanahu wa Ta'ala na inipayag nin sia kanu ayatan nin. Ya nin maana na su manga taw a manga mu'min a pidtatalaman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa surga. Su unan pan a di ku makatafsir, su lekami ba nia a mambitiala, na ya ren pagan-paganay na ipayag ku salkanu i kapianan a ka-apply atawa ka kakua sa pidtalu a kasurgan. Nia ba nan a kapianan atawa ka maka-apply ka sa pidtalu a kasurgan. Ya nin ikaisa na ya nin sarat, manga pagali ku sia kanu agama Islam, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Tu ba i manga sarat nin, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Na kagina ka maitu na ya ren pagan-paganay na paritiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua na minggalbek sa manga mapia, salihat. Ikatelu na su manga taw antu a inipayapat nilan su bitiala sia kanu agama tanu agama Islam. Endu su manga taw antu a midsasabaray silan sia kanu timpu a kinanda'wa nilan. Na entu ba su manga taw antu a makua kanu mapulu a pangkatan lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pan ped a kakua kanu ka-apply kanu pidtalu a kaludep nengka kanu surga, na ya ren pagan-paganay na amaika ilen ta na su sambayang, الصلاة مفتاح الجنة. Su sambayang na namba i gunsi nu surga. Ugaid a makalidu sa ginawa, ka ya den kadadakelan salkitanu a manga ka-Bangsamoro, na nia den kadadakelan salkitanu na paidu bu kailay nengka a ya nin maana na bedtindeg sa sambayang, manga pagali ku a ka-Bangsamoro, a tanan kapakikineg kanu nia ba a katigan nami. Kagina mana su kadtalu ku kagina entu sa sia sa kinambitialay nami sia kanu masgit, na su kakua nengka man kanu kasurgan na malemu. Kakua nengka kanu surga na malegen. Ya ku kadtalu sa malemu i kakua nengka kanu surga na asal a enggalbeken nengka. Ya ren pagan-paganay a kanggalbek nengka na ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala, kapagikhlas salkanin Allah subhanahu wa ta'ala kanu langun nu kanggalbek nengka, na nakua nengka su kalemu nu kasurgan. Ya den manem pidtalu a kakua kanu kalegen a ka-apply nengka kanu surga, na sabap kanu kapok. Ka amaika mapok su taw na malegen den i kakua nin kanu surga. Kagina san den sa kapok a isa a taw na kadsabapan a lalan a kaludep nin kanu naraka jahannam. Kagina amayka di den galbeken, kapukan su kadsambayang, kapukan su kapuasa, kapukan su kadzakat, kapukan su langun nu kanggalbek kanu langun nu manga mapia. Na ya nin resulta na lu den sekanin makadegedged sa apuy sa naraka sabap kanu kapuk nin. Kagina ka maitu, manga pagali nami a manga ka-Bangsamoro, a tanan bedsima-sima kanu nia ba, na entu ba i manga style a manga taw a ya nin mana na malegen i kakua nin kanu kasurgan. Ugaid na ya nin bu kalemu na edsambayang ka, puasa ka, zakat ka, apia endaw den san kanu kanggalbek nengka, na nakua nengka su kalemu nu kaludep nengka kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na batian ku den su ayatan atawa ka tafsiran tanu den sa endaw taman i magaga tanu. Kagina sekitanu na bedtatabanga tanu sa kapamandu atawa ka kapamayapa kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ya pidtiyala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna lil muttaqina fi jannatin wa uyun." Saben-sabenal su manga taw a magilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nakambetad silan sia kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin mana na su wa uyun, na su manga surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na aden su pat timan a lawas a ig, ya nin mana na lu den ba makandalepa su manga taw a ya nin mana a makaludep kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya den pagan-paganay na su ig a taneb. Atawa ka ikadua na su ig a gatas. Ikatelu na su ig a alak. Ikapat na su ig a taneb. Ya nin mana su ig a normal, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Ugaid a kena maya sa gatas tanu a nia sa saguna ba nia timpu sia sa dunia. Na di ka bu kabegkalain ka apia nananam nengka upama ka 10% i kabegkananam u gatas sia sa liu na lupa, na mas mapia i kapianan lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maitu bun i alak. Ugaid a alak tanu sia, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na makabinasa. Kagina sabap sa entain i makainem na gasalin i akal nin, na anan tu na sabap den sa makanggula sa kadupangan, sabap kanu kinainem nin kanu entu a alak. Ugaid na amayka lu den sa akhirat, na su alak na pinakamapia pan kanu mapia, kagina sabap den sa entu a alak, na mapia i nanam nin, na da den kabegkauhaw nu manga paritiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid manga pagali ku sia kanu agama Islam, a tanan bedsima-sima kanu lekami ba nia katigan, na entu ba su pat timan a lawas a ig a ibedtapenay kanu ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapabila ka makaludep den kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagina ka maitu na ya den isawal nu entu a manga malaika, "Udkhuluha bisalamin aminin." Ya nin mana na ludep kanu den kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, antu a surga na makatana kanu endu makalepas pan salkanu. Makalepas pan salkanu kanu timpu a kinagilek nu sia kanu timpu nu pan sa dunia nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ya nin mana, akh aladin, na su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na umayka makaludep den su taw ba antu, na ya nin mana na makatana den i pamikiran nin. Kagina su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na masla, kumplitu, atawa ka da den idsan nin su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su kapianan nu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na da den idsan nin. Ha? Ka amayka ilen ta i surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mauyag ka den sa taman sa taman sa da den kapatay nengka, manga pagali ku sia kanu agama Islam, umayka makaludep ka den kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya den ikapat, a ya den ped lu, na tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa naza'na ma min sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin." Manga pagali ku sia kanu agama Islam, a tanan bedsima-sima kanu nia ba a lekami a bitiala, na endaw i kabegkaludep kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makatana den su pamikilan nengka, endu yawa den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia kanu pamusungan nengka su lipunget, su dengki, atawa ka su katipu. Ka ibagawa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ba entu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, sa ya den i bedsambi nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na lulusud kanu sa tian a pegkakalimua kanu lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nanget pan sa kanilan i ya nin mana na sia kanu kagina sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na aden uman i isa na aden sa kanilan su kateri. Antu a kateri na pedsasangula su manga taw antu a ya nin mana na su manga taw antu a magilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na nia pan pedlu a kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin." Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na di den a benal magedam kanu entu ba i ya nin mana i galugat. Da den sa kanilan su kabegkalugat, da den sa kanilan su kabegkapaliu. Ya nin mana bedtalun ku nia a kabeggaliu upama, na da den kaangin ka sa ig, ya nin mana sia sa basa na manga minatua, na da den kabawang ka sa ig. Ya nin mana na temiti ka atawa ka ngin den san a manggula nengka, manga pagali ku sia kanu agama Islam, kagina sia den bagukit kanu manga na tu, ya nin mana su langun u nakan nengka lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pembaluy intu a ating, ya nin mana ating ba antu na upama ka ilen ta su ating sia sa dunia, na mas mapia pan su ating lu sa yaumul qiyamah, kagina entu su ating na pembaluy nin a ating a sangat i kamut nin, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, sia sa sawalu a ayatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapantag kanu manga taw antu a ipidtatalama sa kanilan su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya den pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dalem a Qur'an. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ibad, la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Balumanan ku ka da gaid makua sa mapia. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Ila akhirih. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, a tanan bedsima-sima, na sia sa sawalu a ayatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya den pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, he sekanu anan a manga ulipen. Ya nin mana na su manga ulipen antu a naritiaya sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, turen su manga taw a aden sa kanilan su simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, turen su manga taw a ya nin mana minggalbek kanu manga galbekan a naikhlas silan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ya den talun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaykum, la khawfun alaykumul yawma wa la antum tahzanun. Da kanu kagilek, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanu entu ba a gay. Ka ya nin mana na di den, kanu entu ba a gay a di den malidu i ginawa nu sekanu antu. Di den malidu i ginawa nin, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Ya nin mana na silan antu a manga taw a ya nin mana a naritiaya silan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap kanu manga tanda nami, na naaden silan kanu manga taw antu a manga Muslim. Ya nin mana na Muslim, Na tumupang ka taw a Muslim, na ya nin mana na kalilintad. Taw a Muslim, da pidtalu a ya nin mana sakit a ginawa nin sa ped nin. Taw a Muslim, ya nin mana na kalilintad sekanin. Taw a Muslim, na bed-surrender salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, tanan den bedsima-sima kanu nia ba a kutika a magabi. Na ya den talun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Udkhulul jannata. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun." Ya nin mana na ludep kanu den kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ludep kanu den kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apeg u manga kaluma nu sekanu, wa azwajukum tuhbarun. Ka pegkurmaten kanu nu Allah, pegkurmaten. Ya nin mana na pegkurmaten kanu atawa ka pedsakaw-sakawn kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap den sa ya nin mana na sabap den sa kinasimba nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinaparitiaya nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinapaginugut nengka atawa ka langun a atulan a betad sia kanu Quran endu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinggalbek nengka. Na entu a manga taw, manga pagali ku sia kanu agama Islam, yutafu alaihim bisihabin min dhahab wa akwab, wa fiha. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na tanan pamaritiaya atawa ka tanan bedsima-sima, na entu kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yutafu alaihim bisihabin min dhahab. Na entu antu na aden sa kanilan su makamabalibet sia kanu, ya nin mana pamaka maya ba sa laki na aden makabalibet sa laki antu a basu na bulawan i sangat i kapia nin, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Kagina ka maitu, wa fiha ma tashtahil anfusukum wa taladzdzul a'yun wa antum fiha khalidun. Manga pagali ku sia kanu agama Islam. Mikalemu-lemu salkitanu i ka-apply sa surga asal penggulalan nengka su pangintaban nu Quran endu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na mikaleg-legen kanu taw antu umeka di nin ipamamantag su bitiala sia kanu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na aden pan sia kanu manga ginawa nu, ya nin mana sia kanu manga mata a gailay su sekanu antu, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Na maitu i Tagalog, endaw den i natanaw na mata nengka atawa ka kapia nu kabagingilay nengka, kapia nu gailay nengka, gasanang nengka sia kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali nami a tanan bedsima-sima, na mikalemu-lemu i ka-apply kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka asal a enggalbeken nengka sa lillahi Subhanahu wa Ta'ala, sa ya nin mana na su kanggalbek nengka sa sikreto a kanggalbek atawa ka di nengka makapayag, na ya nin mana na malemu-lemu salka su, ya nin mana, ka-apply nengka kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum fiha khalidun. Su silan antu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na matatap den silan lu kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tilkal jannatul lati urithtumuha bima kuntum ta'maluna, lakum fiha fakihatun kathiratun wa minha ta'kulun. Kagina ka maitu, manga pagali nami a tanan bedsima-sima, kanu lekami ba nia a katigan, na ya den bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, entu den ba su manga taw antu a ya nin mana a nakua nilan su kasurgan, na aden sa kanilan su kawarisan kanu nganin-nganin a ya nin mana kanu naaden kanilan, manga pagali ku sia kanu agama Islam, a di nilan katawan. Endu maaden pan kanilan su entu ba unga na kayu. A ya nin mana na madakel a unga na kayu sa nganin-nganin a ya nin mana na makan nilan. Ilen ta, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Na kena ta bu su lagidan su surga, su surga na ya nin mana na pinakamapia pan kumin kanu dunya, manga pagali ku sia kanu agama Islam. A tanan pamaritiaya sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu nga, manga pagali ku sia kanu agama Islam, a tanan den bedsima-sima. Na enggan ku sekanu sa walu a hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa ya den bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa an Jabir radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'kulu ahlul jannah fiha wa yashrabuna fiha wa yashrabuna wala yataghawwatuna wala yabuluna walakin ta'amuhum dhalika husha'un karashil misk yalhamunat tasbih wa takbir kama yalhamunal nabz. Manga pagali ku sia kanu agama Islam. Endu nengka gapuntel-puntel tanu sia, da tabanga tanu. Na kami ba nia nakabamayapat kanu agama tanu agama Islam. Na kagina ka maitu, antu a tudtulan a nakaukit kani Jabir, a nasuatan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin katigan na ya'kulu ahlul jannah, pangangkan kanu den. Hay sekanu anan a tun a surga, pangangkan kanu den, endu panginem kanu den kanu manga mapia. Ilay ka ba i kapianan u kasurgan, ka apia su Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka su tameng kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bedsalamen ka nin pan, uya pan ikadua na bedsugun ka nin, sa ya nin mana na pangangkan kanu den, endu panginem kanu den kanu namba a manga mapia, ka da den salkanu su kaangay nu sa ig. Da den salkanu su kabegkatiti. Manga pagali ku sia kanu agama Islam, ugaid na entu su gakanu antu, kagina ka maitu na su entu ba a gakanu, na ya nin upaman na gabaluy sekanin a ating, antu a ating a sangat i kamut nin, manga pagali ku sia kanu agama Islam, sa mana nakaupama sa minunapan sa perfume. Manga pagali ku sia kanu agama Islam, a tanan bedsima-sima kanu nia ba a katigan nami, sabap kanu kapianan u surga, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Na entu antu, na ya kaaden u entu ba a manga taw a mekalu den sa surga, na ya nilan den kaaden, na bedtakbir silan, bedtasbih silan. Sa mana tig nin kanu kailham u manga ginawa nilan, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na umayka ilen ta, na malegen sa ginawa nu taw, umayka di nin kakua kanu surga, kagina sabap kanu ginawa nin, kagina amayka malegen den kanu ginawa nin, mana bun su nadtalu ku kagina, na umayka malegen salka su ka-apply nengka sa pidtalu a kakua kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nin mana na malegen nengka makua a seka a ulipen. Ugaid na amayka malemu salka, ya nin mana su kanggalbek nengka kanu langun nu kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malemu bun salka su kakua kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga pagali ku sia kanu agama Islam, a tanan bedsima-sima kanu kami ba nia a bitiala. Kagina ka maitu na itagu tanu sa ginawa, manga pagali ku sia kanu agama Islam, a tanan den baritiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apasen tanu su ya nin mana na su kanggalbek tanu kanu langun nu kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ya den number one na inggulalan tanu su ya nin mana na su katindeg kanu lima timan a waktu. Kagina umayka sakali nengka panggalbeken i katindeg kanu lima timan a waktu sa ya nin mana na sa ulian pan, sa ulian pan a di pan makatingguma salka su kapapatay atawa ka makatingguma salka su kapapatay, ka sakali nin kapanggalbeken, kagina entu ba aden manga taw a ya nin maana na sia pan sa dunya, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na bedsenditen silan, sabap nilan den sa da nilan den kanggalbek kanu manga mapia, da den silan makanggalbek sa pidtalu a sambayang, kapuasa, kadzakat, atawa ka da den silan makapangalimuan. Huwag po natin hayaan. Di tanu, ya nin maana, di tanu padtaren, ya nin maana na ayadan su ginawa sa pidtalu a di kagkataw sia kanu agama Islam. Di ayadan su ginawa sa pidtalu a kapuk sa ya nin maana lalan a kakuan ka kanu naraka. Kagina manga pagali ku sia kanu agama Islam, kena bu man i gakua sa pidtalu a kanarakan, na amaika pupukpukan nengka su langun u galbekan, kagina amaika insandengan ta, ilen ta, na malemu man i kanggalbek kanu kakua ta sa pidtalu a kasurgan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, a manga pagali ku sia kanu agama Islam, manga ka-Bangsamoro, na magan den salkitanu, pakatingguma su mapia a bisita, mana su ulan-ulan u Ramadan, kena bun ba i ped a kadsabapan a kakua nengka sa kalemu na kasurga, ya tabia na kanggalbek nengka kanu kapuasa kanu ulan-ulan u Ramadan, kadsambayang sa lima timan a waktu, atawa ka su kanggalbek kanu langun u manga sunnah a napagukit-ukitan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na pedseketen ku sekanu sia kanu manga mapia, sa ya nin maana na magan pakatingguma sa ulan-ulan u Ramadan, na tig a Tagalog na paghandaan po natin, kagina mapia den tanan i banggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a pahala. Sia pan sa dunya, nagagedam ta den su limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap kanu kanggalbek, kanu kapagihlas, atawa ka kasuguan salkanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, masu mapia man intu a bitiala, ka itagu tanu sa ginawa i dunya nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pedsagad tanu bu. Aden bun gay a katalikudanan ta su dunya, na lu ta den bawang kanu nangaden salkita, mana su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa na ya den bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul mauti thumma ilaina turja'un." Ya nin maana na langun u barangiawa na mukit pan sa kapatay. Basta langun-langun pan a inaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mukit sa kapatay. Ya den mauli santu na mbalingan tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langun tanu ba nia na pembalingan tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na depende kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina su kanggalbek kanu kapianan na pembalasan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, sia ku ba taman, barakallahu li, wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mangeni aku salkanu sa ampun, mangeni aku salkanu sa ampun, sa endaw i nalimbanan ku na patidtu aku nu, atawa ka endaw i nakatutulu ku salkanu a manga mapia, na inggulalan tanu, sa di tanu den, ya nin maana na di tanu italipendaka, basta endaw i makineg pan sa mapia, na enggalbek ten. Pamula ka den sa mapia a kanggalbek, a sikritu a mapia a kanggalbek. Kagina namba ba i lalan a ya nin maana na makua nengka su kasurgan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na sia ba taman. Barakallahu li wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Basi aden pan bedtalun a nia, kaparakuan ya. Sabitu, Ustadz, syukran sa leka kinaenggay sa kanu nia a bitiala, kinamuhadara. Ha? Kagina ka maitu mapia su lekita nakaenggay a bitiala, ha? Uway, uway. Uway, Ustadz. Bali, Masya Allah. Upama ka aden san idsa atawa ka entain i bagidsa, na gapakay bun midsa. Atawa ka upama ka aden manga malu kalimbanan, Ustadz, na masukuana gapakay kanu bun bagidsa. Ustadz, kena makagedi tu. Upama ka aden manga idsa-idsa. Para kaumbayan. Manusia ta ka tumupang ka manusia, al-insan, ya nin mana tatap, tatap. Kagina ya asal a insan, nisyan, ya nin mana tatap malimban su manusia. Uway mambu. Da taw a di malimban, ya tabia na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umengka da den pakaidsa nu na, anan tu, ya nu pakaidsa na saki den i kumiwestiyon lun, sa ya nin mana, Ustadz, panun ba nan i ukit a kakua kanu pidtalu a kasurgan lu sa akhirat. Na amengka ya ta makasawal lun, na malemu bu man, manga pagali ku sia kanu agama Islam, na enggalbek ka den sa manga mapia a kanggalbek endaw den i kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na di ka den penggalbeka su inisapal u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka anan tu na nan pan ba i lalan a ya nin maana na katundan atawa ka kapawang ka kanu naraka, naraka Jahannam. Kagina su kasurgan, manga pagali ku sia kanu agama Islam, basta enggalbek ka bu sa pakapakadakel ka den i kadtalu nengka sa astaghfirullahal azim, atawa ka kalabit nengka kanu ingala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapanasbih nengka, kapakadakel nengka sa pidtalu a kabatia sa Qur'an, kapakadakel nengka sa pidtalu a kanggalbek sa manga mapia, kapangalimuan. Guyawan nengka den sia kanu ginawa nengka su pidtalu a sakit a ginawa, atawa ka endaw den san a makalimusan sia kanu ginawa nengka. Kagina nan den ba i lalan a makatapik sa leka sa ya nin maana na katundan nengka sa kaludep nengka sa apuy sa naraka. Na amengka ya nengka den sundin su ginawa nengka. Ya nengka sundin su ginawa ta, ya ta den paginugutan su syahwat ta, na namba i makapatundan sa lekita sa kaludep ta sa naraka na su ginawa ta. Su ginawa ta. Ka su Allah Subhanahu wa Ta'ala, para madtalu ku sa lekanu, na di makatika makapanaraka su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tabia na makatika, ya tabia na su Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya nin kiug na makaludep ka kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shout out. Ha? Entain i pegkiug shout out san? Sia ka paman. Shout out. Shout out. Pila ginawa ka apia English a nia na sabap sa nunggu tina da kapangagi na malu gapuntal ta den. Kagina nia ba na subla den su da den ba, da den manga idsa nu na. Uway, su malemu bu a, endaw bu su na topic tanu sia. Ansaran ku sa lekanu. Sawalan tanu su idsa. Assalamu alaikum. Benjamin Lok Oto, assalamu alaikum, mapia magabi san, Ustadz. Dot sa katupan ini in shout out. Upama ka da den bagidsa na masiken magetaw kami den. Kagina kami nia kina-live, limampas den sa alas 10. Nia man i napasadan sia ba na alas 9. Di ka muna. Ano tu na makina? Ha? Sia ka. Tini bagidsa san salkanu su kuana bu. Idsa kanu den ka magipeda tanu den sa nia bu, ugaid a nia bu kuana. Nia bu sia, ya ku bu sawalan salkanu endu bu su na topic ku sia. Ugaid a pantag kanu da tanu pan mauma na di ku pan intu magaga semawal. Idsa kanu den. Basta su kasurga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malemu salka su kanggalbek kanu manga kamapianan, na malemu man i kapegkaludep kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina sia kanu katigan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Tig nin, langun u manga ummat u Nabi sallallahu alaihi wasallam na makaludep kanu surga. Ya tabia na entain i di miuga? Kagina kapegkasaneng tanu ba nia saguna na madakel i di miuga. Kagina masu kuana na anan tu di pan silan guma na da'wa. Ya madakel sia na kasimpangan sa dunya. Katambengel. Sekami ba nia na apia nia nami den kaaden i nan sa kuana na bidara nan i su manga ina na pakapila kami den a bagangisan sa walay-walay, na da bun gaid mamantag, na entu ba su sabar. Gakua su pidtalu a kadsabar. Kagina san den sa kinanda'wa nengka, kinauget a kinanda'wa nengka, kinauget a kinapamandu nengka, na pegkasela bun mambu su pahala nengka. Entain pan i peg-shout out, tig i kuana, Akh Aladin. Anan tu mambu, da manga lodi lambasi, atawa ka Entain i midtalu? Di, da. Benjamin. Bali, kagina kami tu, na entain i miug san midsa na midsa den. Ka endu masawal i Ustadz, ugaid a makipantag sa kanu na topic i nia. Saguna. Idsa kanu den, ka di kalu-kalu na masawal ni Ustadz su manga idsa nu. Ugaid a basta su topic nin bu. Uway ka samaya na masiken magataw aku salkanu ka amaika da den na kuana. Magan den i Ramadan. Magan samaya ulan-ulan nu Ramadan na sakanggalbek tanu sa manga mapia a galbekan. Basta uman i galbekan sia sa Ramadan. Pamakutan. Pamakutan. Na pakakua ka sa pahala a masla. Insha Allah subhanahu wa ta'ala na sia sa ped a manga gay, na masiken enggay nami su manga topic ami sia a kamapianan, a kapanuntut sa ilmu nu Allah subhanahu wa ta'ala sa timpu na Ramadan. Kagina kami tu, na suportan tanu su nia Facebook page nami, paki-share bu sa nia kuana nami, page nami, di kalu-kalu na makatabang kanu, enggu salta support kanu bu, kagina kami tu, aden bun balas nengka kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Uway. Kagina kami tu amaika da den a benal na masiken magataw kami. Ugaid a bagu kami magataw na aden i pedtabu nami salkanu, manga ka-Bangsamoro, pantag kanu kamapianan, sa makangguna salkitanu langun sia sa liu na lupa, taman sa adapan sa Allah subhanahu wa ta'ala, na kanggalbek kanu manga mapia. Tinituan. dinidtuan kanu agama tanu agama Islam. Bali, pangenin nami salkanu i i-share nu bu su nia a page nami a muhadara. Balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala upama ka i-share tanu i nia. Uway. Kagina ka maitu nia sa kinabpun nami a nia na malu natana-tana den. Malu natana-tana den. Ugaid a pangenin nami salkanu i i-share nu bu talaga i nia. Ipaya, tu ba ka nia i na-title makapamayapat enggu makangguna kanu Islam. Sia nu bu ipamayapat kanu manga taw a da pan mauma na, uway, bitiala kanu agama, bitiala kanu agama Islam. Ugaid a di nu bu i-share sia kanu manga aden manga ilmu nin. Uway. Anan tu na, tu ba, mas kuana bagiwas ta bu, ugaid a sia bu kanu na-share nu manga taw antu a da pan mauma nu lekami a nia a bitiala. Ugaid a pantag sa manga migkakatawan nia, na apia di nu den ipabadsampay, ugaid a sia bu kanu manga taw antu a ya nin maana na bagkiug panuntut kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeka da den a benal na masiken magetaw kami. Masiken magetaw tan. Mapia salkanu langun sa kapakikineg, pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su langun na makikineg, na balasan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia akhirat. Dunia akhirat sa sabap kanu kapakikineg kanu bitiala nami sia kanu agama Islam. Uway. Kagina ka maitu, basi magetaw kami den. Kagina ka tu ba su mimuhadara. Mimuhadara ni Ustadz. Kagina pantag kanu kapayagan, kapianan nu surga. Uway. Bali, maitu ba, Ustadz. O, maitu ba, mapia magabi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shukran salkanu langun san. Ay, na ba matulog den basi. Ugaid a kagina ka maitu, Ustadz, sa balilang-lilang ta pan sa maitu, mapakay bun makalilang-lilang ta bun, a? Mapakay bun, ugaid a, uway, manga maka-4 ka oras. Uway. Balilang-lilang ku su manga lukes ku san sa Gutierrez. San sa Gutierrez, san. Endaw pan i nani, Ustadz? Sa Gutierrez. Basta san sa Gutierrez, sa makamana-mana sila Maliambay, Malimbay Uto, enggu si Auntie Kagi san, na si Auntie Kagi area Uto. Na balilang-lilangan ku san sekanu langun. Enggu san sa kuana nan sa Gutierrez a makamana-mana si kaka ku san, si Nolet Uto, enggu su kaluma nin a si Ate Aisa. Uway. Enggu balilang-lilangan ku su manga pakat ku san sa, endaw pan i nani, san sa Gang, mana si Gabs. Si Gapur, Abdul Gapur Bansil, balilang-lilangan ku san sekanu tanan sa nia kapakikineg. Enggu si Abdul Wahid, mana suled i Abdul Gapur Bansil. Uway. Enggu balilang-lilangan ku pan su manga pakat ku san sa nia sa Markad sa nia, sa bagu a nia pinaumbal, nia naka-sponsor na sa mana si Datu Tukaw Mastura. Sia tampal sa kuana Luna. Uway. Mana si Mahatir Sanggakala, enggu si Akib Aladin Watamama. Nangagi sa kanu Tahfidz Al-Quranil Karim. Uway, uway. Na, Ustadz, tu ba? Uway. Bali, balilang-lilangan ku su kaka ku den san sa Opera. Mana si Spencer. Ha? Spencer Uto. Mluk Uto. Balilang-lilangan ku bun san sekanin san sa Opera. Enggu si makamana, enggu si lukes ku, si Inasalig. San, pendagang sa Opera, Ustadz. Uway, uway. Mapia ka pakikineg, upama ka paikineg den silan san. Na balasan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa entain man i maka-share sia, makapamayapat kanu nia a lekami a bitiala, kinamuhadara ni Ustadz, na balasan bun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali sia bu taman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nia su lekami a bitiala a makapamayapat enggu makangguna kanu agama Islam, makangguna kanu Islam. Syukran.